Helo, siwmai Rhys yma. Mae Diwrnod Sant Ystwynwen yn dod lan, fel chi gyd yn gwybod, a ni'n meddwl blwyddyn hyn byddwn ni'n dangos cwpl o gamau rhwydd fel bod chi'n gallu gwneud eich cerdyn Sant Ystwynwen eich hunan. Na gyd bydd angen arnoch chi yw darn bach o bapur a pen di. Reit, pan chi'n barod ar eich darn o bapur gwyn, yn amlwg falle byddwch chi wedi plygu fy drosto i wneud cerdyn y be bynnag, neu gallwch chi ar y diwedd ar ôl chi'n wneud eich cynllun, gallwch chi i dorri fy mas a glido fe'r cerdyn eich hunan. Fel chi'n gwybod, fi'n defnyddio geiriau, so ni'n mynd i ysgrifennu'r geiriau dwi'n digaru di i'r lleiad ac yn ôl. A ar gyfer hwnna, mae eisiau ni dynnu chi'n roced gyntaf a y lleiad, felly dyma beth ni'n mynd i wneud. Sdim eisiau i'r roced i fod yn ddim byd rhy ffansi. Gallwch chi wneud eich roced eich hunan i edrych fel eich chi am. Dwi'n mynd i gadw at cynllun digon rwydd. Felly cwpl o ffenestri. A wedyn, ni'n mynd i wneud y lleiad draw fan hyn. Unwaith eto, dim byd rhy ffansi. A dyna ni y lluniau wedi wneud. Nesa, mae eisiau ni gael yr ardal ble ni'n mynd i ffitio ein geiriau mewn. Mae'n wneud na, dwi'n mynd i wneud rhyw fath o focs bach o gwmpas y lleiad a'r roced. Felly ni'n mynd i wneud o gwaelod y roced fan hyn. O'r ffordd draw. A wedyn lan i'r lleiad. A wedyn newn ni'r un peth o gefn y roced yn mynd lan a dod nôl lawr ar ben y lleiad. Felly, lan â ni, rownd a lawr. Felly mae fel rhyw fath o ffram bach o gwmpas yn roced ni. Y peth nesaf sydd eisiau meddwl amdano yw ble mae'r holl eiriau yma'n mynd i fynd, a sawl llinell sydd angen yno fi. Wel, ar gyfer un yma, fi'n credu mi wna i dorri fel lan i rhyw 3 llinell. Felly dwi'n mynd i fynd ar draws i dop y lleiad. Dwi'n mynd i fynd wedyn o dop yn roced i ar draws i fel yna. So mae dy fi rhyw 2 llinell fyna. Peth nesaf sydd eisiau gwneud yw meddwl sawl bocs sydd angen yno fi ar y linell top. Wel, mae eisiau torri'r linell dop yna mewn i 6 bocs. Felly, torrwch e ni hanner gyntaf, a wedyn 2 linell ym mhob bocs. Felly, mae fi 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs yn barod i'r geiriau dwi'n dy. A dyma ni'n mynd. Ni'n mynd i fynd ar draws i wneud y dy ac i fyny, a ni'n lliwio fe mewn. Ni wedyn yn gallu rhoi yn bocs bach ni, yn y dy. Yn y bocs nesaf, mae w yn ddigon syml. Ni'n mynd fyny, a ni'n mynd fyny, a wedyn ni'n rhoi triongl bach ar y gwaelod. Yn pwyntio fyny. I dot yn un o'r llythyrennau rhwyddau. Llinell o dros y top, a mae eisiau'r collnod. Felly dwi fel arfer yn mynd â cornel i ffwrdd o'r bocs nesaf. Mae yn hawdd hefyd, jyst yn syth lawr o ganol eich bocs chi. Wedyn mae dwi 2 bocs ar ôl, mae eisiau dy yn hwnna. Felly ni'n copio'r un dy o dynnu gynnau mewn un bocs cyda ni. Wedyn mae chi'n dod lawr o'r canol a stopio, a wedyn chi'n mynd i mewn o'r ochr chwith. Felly mae dynnu dwi'n dy fyna ar gyfer y dechrau. So mae dynnu dy i dot collnod yn dy y. Wedyn mae gyda ni y linell nesaf sef garu ir. So dwi'n dy garu ir. Felly tro hyn mae gyda ni unwaith eto, mae eisiau ni feddwl sawl bocs fydd angen arno ni. Wel, dwi'n mynd i fynd tro hyn am 5 bocs bod yn 6 llythyren, a na i ddangos chi pam mewn myned. Felly ni'n mynd i fynd am 5 bocs. 1, 2, 3,
a wedyn fi awn ni am 4-5. Mae'r rheswm bod fi wedi mynd fan hyn, sim ots bod maint y bocsys ychydig yn wahanol gyda chi, ond y rheswm dwi wedi mynd y llinell lawr fan hyn yw fel bod fi 2 bocs teidi taclus yn hytrach na cael llinell fan hyn a wedyn mae dyn ni rhyw fath o gynffon fanna. Tro hyn, ni'n mynd i roi gari ir, felly bod dyn ni dwi'n dy gari ir, a wedyn bydd lleiad ac yn ôl nes ymlaen. Ar gyfer G yn y bocs cyntaf, ni'n mynd i fynd draw, lawr, a nôl ychydig bach. Mae A, i wneud A fel prif lythyren, ni'n mynd i wneud edrych fel I dot, felly ni'n mynd i wneud llinell yn dod lawr, a wedyn y dot yn y canol, a wneud hwnna adael A prif lythyren i ni. Mae R a I gwpan yn mynd i fod yn ar draws a lawr, mae hwnna'n gadael yr R i ni. A wedyn yn y bocs bach sydd wedi cael ei greu wedyn, ni'n mynd i roi'n I gwpan ni, sy'n mynd i ddod lawr fyna. I dot, wel gallai neud prif lythyren I dot tro hyn falle, a i wneud hwnna, do mewn o'r chwith a stopio, do mewn i'r dde a stopio, wneud yn siŵr bod e ddim wedi cyffwrdd yn y canol. I wneud collnod, gallwn ni ddod lan a mynd â cornel o'r bocs nesaf. A wedyn i wneud yr ar y diwedd, newn ni brif lythyren, felly mae dyn ni driongl yn seithi fan ni. Mae gyda ni driongl yn pwyntio i'r dde, a wedyn mae gyda ni driongl bach arall yn pwyntio i'r chwith. A ni'n mynd i liwio'r 3 triongl na mewn, gan adael y prif lythyren ar ôl. Felly nawr mae gyda ni dwi'n dy gari ir. Fel chi'n gallu gweld fanna, dwi'n dy gari ir. Mae gyda ni lleiad ac yn ôl ar ôl. Wel, fi wedi penderfynu nawr, fi'n credu beth na fi yw wna i dorri beth sydd ar ôl mewn i ddwy linell wahanol. So, dwi yn mynd i fynd o draws unwaith eto wneud pethau bach yn haws. Felly, gewn ni lleiad yn y blwch yma, a wedyn gewn ni ac yn ôl reit ar y diwedd wedyn. Felly, lleiad, bocs gweddol y fawr, ni'n mynd i ffitio yll a e mewn fyna. So, gewn ni o, e. Mae 3 llythyren ar ôl, felly gewn ni 3 bocs. Lleiad, gewn ni yll, a wneud yr un o. Fe gewn ni o fach arall, wedi cael ei rhoi mewn. A wedyn yn y bocs bach sy'n ar ôl ar y diwedd, fe gewn ni'r e. Mae gyda ni'n I gwpan, fel wnaethon ni wneud uwch I ben y dro fan hyn. Mae gyda ni'n A nesaf, sydd fel yr I dot, os chi'n cofio. A wedyn gewn ni D yn debyg I beth oedd yn o'r top. Felly mewn, lawr o'r gwaelod, a wedyn lliwio y triongl yna mewn. A rhoi bocs bach arall. A wedyn mae hwn yn gadael ac yn ôl, sef dyn ni 6 bocs bach arall ar y diwedd. So gewn ni dorri fe'n hanner gyntaf. Wedyn bydd eisiau ni ffitio 2 linell mewn fyna, a 2 linell bach mewn fyna. So mae 6 bocs dyn ni nawr ar y gwaelod. A, fel eithon ni gyna, I dot. Gewn ni C, wel mae C jyst yn dod o'r canol mas i'r dde, ac. Mae yn mynd I fod yr un peth a wnaethon ni ar y top dro fan hyn. So lawr o'r top a stop, a wedyn o'r chwith mewn a stop. Yn o'r canol I lawr. A wedyn byddwn ni ôl, wel bydd eisiau to ar yr o, felly ni'n mynd I fynd ar draws y bocs yma, gan adael blwch bach ar y top. I wneud yr o, ni jyst yn mynd I adael celch bach. A mae eisiau gadael triongl uwch I benne, fel na. A mae hwnna wedyn yn golygu bod ni'n gallu lliwio y D, y 2 ochr I mewn gan adael y to ar ôl. A y peth ola yw dod lawr a mewn reit ar y diwedd gan adael siap o fach taclus mewn fan hyn. Taclus o'n fach. Ac yn ôl. A wedyn dyle bod ych chi ar y diwedd dwi'n dy gari i'r lleiad ac yn ôl gallwch chi arwyddo ar y gwaelod. A dyna ni. Yn amlwg, fe allwch chi, os ych chi moyn,
fynd ati i liwio a addurno hwnna fel byddwch chi'n hoffi. Gallech chi hefyd i dorri fe mas yn amlwg fel wedys i ar y dechrau a i lido fe ar eich cardyn chi'ch hunan. A dwi'n siŵr bydd pwy bynnag bydd yn derbyn hwn wedyn yn diolch yn fawr iawn i chi os bod chi wedi mynd i'r holl ymdrech o wneud e. Diolch yn fawr am wrando ac am edrych yn amlwg. Dydd Santes Dwynwen hapus iawn i chi gyd pan ddeith e hefyd. A dyna ni, gobeithio bod chi wedi mwynhau dilyn y fideo. Croeso mawr i chi rannu a hoffi yr dudalen a'r fideo yn amlwg. Os byddwch chi wedi wneud cerdyn eich hunan a bod chi yn teimlo'n ddigon balch i rannu fe, byddwn ni'n dwlu gweld nhw. Diolch yn fawr i chi a dydd Santes Dwynwen hapus pan ddeith e.